Tao nó này bỏ bác sa từng nó video đó hết rồi tao bỏ nó sọc rồi tao mua ra nè họ là nukjak go am hai rok này thằng hót tông này ta ati na nukjago gam cô bây giờ na tao mò subunya 이렇게 너럭래 이만고대 사자 아니 그 사즈 트위프로 서프론 게 풀라 누나이 모바일 바이 짜리 나이 바이디 엄따이 하는 너럭래 사자 오 니니 다가 너럭래 아이폰 똥고 모바일 티 사이 나이라래 하이너 같은 팔투 하겠다 사자디 플리즈 보이너다 토고디 Ang Khumpui Debron mani bin masi joton tabuk video viral khaiton khau da Bukya channel hingga abono ano nin bosa thimani tamni nung thokai khai nung mobile dogan di Chadi basai rokhini hin tongo ang tan bosa thimani tu khosi paya ang tongo bahige boana ati hin tongkha edit bokon khaima kare asuk bisas thangje hengai phaidi bin darani video tongo time tongo minute tongo jora tongo edit da khaikha khaya nugana लाइथानि साला Khumpui तेरमा बात फेरा जे थेमानि नरक जतने चिनि लाजे बिरु जगा साउ खनरका नरक बाक्सा नुक्या तोना जदि कामकेन पुलियान सिमे नाने मुसंके पार्ट 1 पार्ट 2 नि भिडियो लिंक डेस्क्रिप्शन रिजाक हाबि नायमनो पियाबा Khumpui थेमा याकुलो नुखुनि बरक Khumpui नो सकना नाय प्रो बिनि हामजमा चलानि फेमिलि ते Khumpui नि फेमिलि बखागो ककिसा बांला के टांगि हिंगाय Khumpui नि फेमिलि साका चलाबाय बुरिले काजिना बागिसे लकी बाक्सा जरा कलक रमै तंलायमनि आ बागि ताबुक थेमा ओलाफानो Kepala Sindropole rohor Chadi Khumpui family ati sama jora ayang te khaksa chalani family member saka thine borok norni bosaje Khumpui thanga arote Kepala Sindropole horna nangya chalate burin family aba hake Khumpui sokma sala kokisa banglakya abagi Khumpui family member saka doago norok Sindropole rohorna go sehange ba tongdi jengte tam sanai nukuni borok abaka hai wan suma bai pathako Khumpui sakmano horbe soka nukuni family member but a jora Khumpui bini dara last bini manani mari eba mukumo narna bagi bini phone camera car oi Khumpui sokmani video record khalai narikha piaba apro Khumpui bota eba bini dara mobile camera o nukha Khumpui sokmani hor sako tamjen kopor eba lat gazange lori gori tomani a bagi Khumpui bota aro je tongne okra chakra lukorono ringe jotono phone camera te phonuka ikonadi manai Khumpui sokmani a hor saka tamjen kopor gazang lori tongo hnai abotikeno aro je kathi sokne okra chakra mane bora rokta a phone camera te a kopor gazano nukha te a phone ka iPhone 13 yagulo kamini lukorok abotikeno a kopor gazang nokjamana khorjatai khorokjano salakya plus baksaba kobutai erang nanya bagi video record chanlakya a bagi Khumpui bota a original video clip no share khaimani bai paitheko gobama jaga viral angthaka and a joraki je nukne rok eba borok khorokja kokthaisa jani je wansuma sanani chenglakya abuni olono jengbo 21 October salmari Khumpui bini amano direct call kesinga kobuja Khumpui sokma jora kopur kese nukjak hanai ajar Khumpui Buma saka I ani pesa okrani iPhone 13 by video record khaipro tamjen kopur kese phono nukjago haipana abo Khumpui phola da nukjak eba tam kopur nuka angbo saimiya Khumpui Buma kaki je video jaga nukmani a kopikono sawi khnarka jingnobo te norbo jotono khanakana haipano a kokno khnai baksa luko bisas khayo baksa ba bisas khaya tongo thike diba abagi social media te wacha jotono jani sa opinion comment ke saka abo edit khajek video se engyake alka jagani light power se kopor nukjak khana eba camera light che reflection ungo atike jotono jani sa opinion kam hamya comment ke saka abo hakino te khoroksa da Bukya bo bini channel reaction eba bini wansuma kok saka basai norni abo edit khajek video se norni bosaje Khumpui thina sekangda norno iPhone 13 ma camera pai chak dihne rok cyclang nor tama Falto kok sawi bunyo thoko goitong basai neng mobile dukan Rikha business khane ringnai mobile dukan Reoi Chadi da Bukya abo hake kobama kok the karunyo Khumpui family member ro yasesuri saka ya kolo Khumpui bini ama da Bukya ne video nogai bini a kok samar no nogai khanai ekdom chajakliya a bagi bini bukhakti bokok Phirokmung Rikha ani bosaje Khumpui themani se dukho kosto tongai daily mokol mukti kalai kapmani thagya baksa borok chino wansuko video edit khalai viral khayu hunai hinke noro wansuko nadi chini bosajak themano chung video edit khai viral khai khoksa puchebo maya famous bo anya hinke le chung tamni tong thoksagi video viral khani chini bosajak ni bage ang je kobi kok se sawo ani bosa okra bini monani last mukomo narna bage bini iPhone 13 ma camera ti sapro tamjen kopor kase nokjago hunai a kok samole chini tama sayang khana norok abono bisas khalai eba bisas khalai da tong jengbo noro bisas khati a kok saya bo chino singma bage che je kobi kok ang bo noro sai khnaru ang jodi chalak samani eba hamya kok samani tongke chini nogo phaine phati afro noknai of video footage real da fake eba edit khalai da khalai aro date tone time tone kam hamya
jotona phai ne phedi haipano nukhungo sakni bosa thima jora atike kebono je mo chungte kokta sade chini bosa jak thima ni je chung tabuk bo poge maya dukho kosto nanglai tongo nukhung kaisa henke chingna tamani tongthok jike bosa thima ni video no edit khai viral khlainai wan chuk ne ti joto loko video edit khajakta eba khajakya bisas khaike boskang phai ne phedi company Buma kaki atike da Bukya no kok Phirokmung Rikha eba je borno chaya sanai no kok Phirokmung Rikha Hinmano henke tabu da Bukya o video nai nuki tongke abono sanai boskang chaloko thine company nukhungo thangai a video edit khalaijakta eba original da abo thangai da check khlaino khlaigelak abo da Bukya no saiman chenai o kakini kokno khanama yagulo Patiko chung abono sanai thejak manai company sokma jorani kaisa video viral ang tomani a video footage real kubino angki mano haipano a camera jaga je kupur keseng kamani abo henkai hor jilai kasa toma bagi pano yang camera lens light reflection angki a kupur keseng nukjak khana mane khai abo chini wansung manita eba mungsasak kahamte hameni mangpli pano angkhana atita phiaba nini bekhawo nengte alga mungsasak pano wansugi mano because tabuk apunati borok khorksa wansum kasa ang tongsiu te je thejak manai company Buma abo se sawa aro kami khnadi bini darani phone henkai iPhone 13 a bagai a iPhone bai camera khlai pro tamjen kupur keseng nukjako abo kubuino haipano a kupur keseng tamo abo chengbo saimeya a sakse sawa company Buma ya gulo abunote je wansu kereng lukorok tamo wansune abo normi ichha eba nini ichha and pathine request abuno je thine borla theithang jaka abo kahai chikon kongno controversy tikhlaya tonglai mankino chini bagi kaham ngai hini wansugo so ani dara badolti manai song norbo khanai nati company Buma eba bin ama kaki da Bukya no tamo nei saka eba bini je reply rimani ang Khumpui debron mani bin mase o sekango je an basajungno sokporo bindara video khaimani o video khaiporo phola nukjak mani abo tatal hinei joton tabuk video viral khaiton khau da Bukya channel hingga abono ano nin bosa thimani tamni nung thokai khai nung mobile dogan di chadi basai rokhini hin tongo ang tan bosa thimani dukhosi paya ang tongo bahige boana ati hin tongkha ang to buino lukurokno bisas thangri hini to o video to chung khainar gya edit bokun khaima kare kemno to bisas thangri hin tongya chung kono amno phaloi buino phonugui rang chanai boya kotam boya abo bin tara bin munaino sokmani ti sana hin thangtani a video ti hatani o mani nukjakha hingai chung je nukmani chung abono buino koyekta video share khaika ngarom bisingo media rok phaibai kha media rok phai chung paika hingai chung to je kubi kok abonon saka hinga tabu ko da Bukya channel tabu viral khaitoni kha lasia da nang nin bosano thui tong tu tui abo hai khaiye nang thokai chawoi tong nang mobile dogan di chadi rokhini hin tong kha hingang tamni kun thokai bosaya ko tamboya asuk bisas thangje hingai phaidi phainai phaidi bin darani video tongo time tongo minute tongo jora tongo edit da khai kha khaya nugano ang to lukono bisas thangdi hin hiya bele borok si bisas baksa thango baksa thaya jono songhorbayo media phaika media duijona phaika abono ang sanamu jongmanta abo hai khayan bosa thimanchi ang kosto payaku bahaika ano mo haikai hini joto borok ni bosagango lukon bosagango ano donam khaitoni kha nin bosano mo haikai thokogui sanan nang thokai sana jaga kari da mobile dogan di rokhine boase bisas thangje nge nogo phainai phaito o da Bukya channel ti sanai